Omitimos la vocal, es normal, porque hoy día te voy a ganar. Omitimos la normal, Serrano es normal, rapeo de la calle, parezco de universidad. Pero esta que la completa no le sale, ¿verdad? Solamente hay rivales. Yo solamente hago un scratch, soy Nash, domino efectos vocales. Efectos vocales, fracasado. ¿Quién no lo domina si es escrito y preparado? ¿Quién no lo domina? El que no cree en su disciplina. Yo sí rapeo, antes de cagarla, mejor deletreo. Antes de cagarla, esta es tu tumba, en tu cabeza zapateo. 3 letras y meo. El letreo lo hizo, qué feo. Te parto, Morfeo. Novato, yo con el trofeo. Improvisación, razón, lección. Sabes que le meto con razón. Oh, alguien dijo que no lo hacía. Ven como el Serrano conoce la perfección. ¿La qué? Gil. Omisión de vocal, no olvidarse del beat. Sí, te parto aquí. Lo viste a José Gil, chao, te toca a ti. Ya lo vi, a José Hit. Estoy viendo un espejo. No digas wannabe. ¿Ves? Por eso no perdí. No digas Gil, esa palabra tenía la I. Puedes entender también la vocal con la cual lo ibas a perder. Bebe vino, sangre. Yo vengo desde el alambre. Vine a rehabilitarme. Pero con crack quieren enfrentarme. ¡Tiempo! Le dice que no de palabras común y con universidad. Vamos en 3, 2, 1. Se la lleva Serrano y sin réplica en esta modalidad.